Saya agak berdebar juga lah. Agak berdebar, teruja, bercampur perasaan lah, bercampur bau untuk mengundi. Kenapa? Sebab daripada segi pandangan saya, pandangan remaja-remaja, orang yang muda, dia setengah dia orang tidak kisah bahagian untuk mengundi, dia orang tak kisah pemimpin apa, asalkan dia orang boleh hidup. Sebahagian dia orang pula, dia orang akan pilih pemimpin yang betul-betul boleh memimpin, pemimpin yang berwibawa lah. Dia orang akan pilih pemimpin yang tahu bagaimana untuk mengatur sesebuah negara. Politik ni sebenarnya dia perlu disebarkan kepada anak muda, supaya anak muda tahu untuk memilih pemimpin yang sebenar, pemimpin yang boleh memimpin, yang tahu cara dan bagaimana untuk mengaturkan Malaysia ni, untuk mengaturkan management, bagaimana untuk membina negara Malaysia ni. So senang cerita, setiap peringkat umur ataupun lebih muda ataupun orang yang lebih muda perlu tahu tentang politik ni. Dari pandangan saya, semua peringkat umur ada hak untuk mengundi, betul. Ada hak untuk memilih siapa pemimpin yang benar. Saya rasa memang pada pendapat saya lah, untuk mengundi pada umur yang muda ni amat digalakkan, supaya mereka tahu untuk memilih pemimpin yang sebenar. Actually saya sangat excited sebab it's like finally we have the chance for us, our generation, to get involved in this political election and so on. Okay, if speaking from my personal opinion, I do think that sistem penyampaian maklumat actually play a very important role lah. Especially we can see why we as teenagers or young people, we don't really aware of what's happening in our current situation is because sometimes the information not really sampai to us. It's like not really channeled to the right community, or probably also our fault because we don't really aware of what's happening by government. So I do think that the new government, they should practice with more transparent and also more direct communication to the right community, to the the people lah, the community. And I also think that one more thing is because government, they also need to really listen what's going on in the grassroots, and they have to listen our voice lah. Saya rasa gembira dan bersyukurlah sebab kerajaan akhirnya dapat menerima suara kita. Sebab kalau hak mengundi diberikan, oleh itu kerajaan perlu mendengar suara kita untuk dapatkan undi kita kan. So saya rasa ini adalah satu langkah yang baik untuk orang muda. Saya rasa ini adalah satu masalah yang besar sebab banyak orang di luar, mereka tak aware kan. So saya rasa kerajaan dan parti-parti perlu menyebarkan maklumat ini dengan dalam sosial media, supaya menyalurkan maklumat ini kepada orang muda, supaya mereka tahu mereka boleh undi untuk memilih hala tuju negara mereka.